Ассаламу алейкум, гьуьрметлу рикӀиз хуш тир ватанэгьлияр. Ингье чун агакьнава къе Тюмен шегьердиз. Я Аллагь, я Раббим, къе чна и цӀийи Тюменди чилел туькӀуьрзавай хизан бахтлу хизан хьуй. Гьуьрметлу жемятар, ватанэгьлияр, играми Тюменди чилел яшамиш жезвай зи патав гвай архаяр, стхаяр, зи хтулар, ибур чи лезги халкь, миллет патал гзаф зегьмет чӀугвазвай ксар я. Культурада, эстетикада, рекьериз килигзавай туш, чан гузвайди я чи халкь, миллет паталди, чӀал квахь тун паталди, халкь квахь тун патал гзаф зегьмет чӀугвазва. Къе эвленмиш жезвай кьве мурди цуьк Аллагьди бахтлу авурай, я Раббим, я Аллагь. Чеб чпин ширин хьуй. Са хъсан мецел малаикди мукар эциграй. Гьана къвезвай гаф фикир авай гаф хьуй. Виридаз къенин югъ мубарак хьуй. Тюменда авай лезгияр, гьуьрметлу хьухь, рикӀ тӀармир сад-садан. Чандин сагъвал, рикӀин шадвал хьуй. Зи патав гвайди Рустам Рамазанов я, заслуженный артист Всемирного конгресса лезгинских народов. Кьулухъ галай кьве стха я, Магьмудни Умар. Яни язва чеб КӀирийрин хуьряй, кьве герой акъатнавай хуьр я КӀирияр. ГьакӀ хьайила чандин сагъвал, рикӀин шадвал хьуй. Сагърай, лезгияр! Сагърай, заслуженный тамада наш Жалалдин Абдуразаков. Сагърай, Аллагьди хуьй. Спасибо.